Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natakaw a Dayaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insan, apay a napanunotmo ti mapan agkatulong idiay siudad ti Manila? Isu met laeng a makitangtangdan da tao ditoy away. No awan agpatangdan, awan masapulan, insan. Sabagay. Uray siak sa. Umayak met, ta padasenta ti agkatulong idiay siudad. Imbag kenka, a, ta napnapanka idin idiay Manila. No koma met saanak a nasapa a naulila gapu iti aksidente, amangan no nakaadalak koma met. Adayotayo la ngaruden iti pagadalan, awan pay pangalaak iti aramatek nga agadal. Nag-abroad sadiay nangala kenka idiay Manila idi, insan. Wen, insan, isu a nagawidak ditoy awaytayo. Nalaklaka ti trabaho ti katulong, ngem ti makitangdan nga agtrabaho iti daga, napudot ti agkainaran. Wen ngarud, insan, isu nga agsubliak laengen idiay Manila. Sapay napintas ken napudawka, insan. Saan a madlaw a nagkatulongka. Imbag la ketdin ta adda pay kontakko iti sigud a gayyemko idiay Manila. Ngem maysa laeng sa met ti kasapulanda. Sapay koma a ta makabirokta iti trabahok met ditoy siudad. Adda kano pay am-ammo ti gayyemko nga agkasapulan, ngem iti sabali a balay. Maymayat koma no maymaysa a balay ti pagyananta, insan. Wen koma a, ngem saan met. Inta pay iti imbaga ti gayyemko nga address. Mansion kano daydiay a balay. Ay, kasla man kabutengko ti agyan iti mansion. Isu met laeng nga agrigrigatta idiay away. Makigasanggasatta ditoy siudad ti Manila. Arman, apay a nalidayka manen? Kanayonka la a kasta. Awan serbim nga asawa. Kayatko ti maaddaan iti anak ngem dinak maipaayan. Isingsingasingko met ngamin a mangadaptarta iti ibilangta nga anak. Diak kayat ti saanko a dara a pangipatawidakto iti sanikuak. Uray kasano ti ayatko a maaddaan iti anak, awan mabalinko, Arman. Mabuisitak. Inutilka ngamin. Awan pay ganas. Saanka koma met nga agpungtot. Ay-ayatenka la unay. Ladingitek no lupesak a kuna ti doktor. Dayta ngarud ti paglidayak la unay. Mano a tawen nga inur-urayko ti panagbalinko nga ama, ngem awan. Dinak mapabasol no ikagumaak ti maaddaan iti anak. Ania ti kayatmo a sawen? Damagem dita bagim. Apay ngamin a lupesak? Amangan no agsapul iti sabali a makaipaay kenkuana iti anak. Saan a mabalin. Hello, friend. Umayka kadi met laeng ditoy mansion? Addakami ditoy ruar ti gate, gayyem. Ay, kami, kunam? Maysa laeng met ti kasapulanda ditoy mansion, gayyem. Awan kadi ti ammom a sabali a pagyanan toy kadua? Imbaga met ketdi ti gayyemko nga agkasapulan kano ti bossna iti yaya. Daytoy kaduakon a ti sumrek a kas yayada, gayyem. Ket innalayo diay in-chat-ko kenka a kasapulanda? Dagiti papeles a kasapulan. Wen, adda, gayyem. Nangalakami, ta kasta met ti kasapulan dagiti babaknang nga amo. Nasayaat ngarud no kasta. Ta ibagak ken ni boss. Oh, apay a kumitkitakayo ditoy mansion? Ay, gayyemko ni Christy, sir. Naibagana nga agkasapulan ti bossna iti katulong. Katulong? Sika ti ag-apply a katulong? Duakami ditoy kaduak, sir. Ah, agurayka. Tawagak ni Christy iti intercom. Imbagak met ketdi nga addakami ditoy ruar ti gate. Ah, sigurado a paumay daydiayen. Ah, kasta met imbagana, sir. Adda dua a babbai a nakatakder iti ruar ti gate-mi. Ania ngata ti masapulda? Napintasda maysa. Ania kadi ti masapulyo? Imbaga ngamin ni Christy a katulongyo nga agkasapulankayo kano iti katulong, sir. Dayta kaduam ti sumrek a kas katulong? Kua, sir. Duakami koma. Ngem kuna ni Christy a maysa laeng ti kasapulanyo. No kayat dakami a dua a ket maymayat manen, sir. Kayatmo a sawen? Ag-apply-ka kas katulong? Wen, sir. Nagagetak no trabaho ti pagsasaritaan. Alaenka a katulong ditoy mansion. Ngem dayta kaduam, ket iti amigok ti pagtrabahuanna. Adayo kadi ti balay ti amigoyo, sir? Asideg. Diay dakkel a balay a napinturan iti puraw. Awagak, ta mangibaon iti mangsukon iti kaduam. Awagam ti amigam, ta umayna alaen ti agbalin a yaya ti anakna. No yaya da amiga ti maysa kadakuada, ayan ti kunak a katulong? Ania ti naganmo? Ami, sir. Talaga kadi a katulongka? Saanka kadi a manglimlimo a katulong ngem agtatakawka gayam? Ha? Adtoy ti NBI clearance ko, madam, sir. Awan ti madi a record ko. No kasta, adda NBI clearance-yo iti kaduam? Adda, sir. Imbaga ngamin ni Christy a katulongyo a masapul nga adda NBI clearance, isu a nangalakami, sir. Nasayaat. Umaynton madamdama ti mangsukon iti kaduam, ta mapan idiay mansionda. Kasta kadi, sir? Saan kadi a mabalin a duakami laengen ditoy mansionyo? Ha? Sige, sige. Gapu kenka, alaek dayta kaduam. Ni Ara ti makaammo kadakayo, ta adda pay nasken a papanak. Asinokayo a talaga? Ta apay nga innalanakayo a dua ditoy mansion? Gayyemko ngamin ni Christy, ma'am. Isu ti nakaibaga nga agkasapulankayo iti katulong. Siak met ni Lisa, ma'am. Naggapukami idiay probinsia. Pudno kadi ti ibagbagayo a naggapukayo idiay probinsia? Wenno, innalanakayo ti asawak iti club? Ha? Club? Ni, saan, ma'am. Sigud a katulongak idi ditoy Makati. No kasta, saankayo nga agaammo ken ni Arman? Asino nga Arman, ma'am? Danga, ti asawak. Ah? Sir, kunam kenkuana. Saan ket nga Arman. Ay, sorry, ma'am. Diak ngamin ammo ti nagan ti asawayo. Pudno dayta, ma'am. Saanko ngamin a dinamdamag ken ni Christy ti nagan ti agbalin nga amomi. Pudno kadi a taga-probinsia dagita? Saan kadi a babai ni Arman ti maysa kadakuada? Kagapgapuda idiay probinsia, ma'am. Intedko kadakuada ti address ditoy mansion. No maduktalak nga agul-ulbodka, agsungbatka kaniak. Iti probinsia ken away ti naggapuanda, ma'am. Sigud a katulong diay agnagan iti Ami ditoy Makati. Nagawid idiay awayda, ta napanen idiay abroad ti sigud nga employer-na. Masiguradom a saan a babai ni Arman diay agimpipintas? Agimpipintas? Ah, diay kadi napintas nga agnagan iti Ami ti dakdakamatenyo, ma'am? Ania pay ngay, danga? Kasano koma a babaina? Ket ita laeng nga agkitada, ma'am? Innalayo kadi a katulong diay dua, sir? Saanko koma nga alaen a kas katulong diay maysa. Ngem nagpakpakaasi diay napintas nga alaek kano ti kaduana. No kasta, sir. Gapu iti daydiay a napintas, isu nga innalayo diay maysa, sir. Dayta ti pudno. Kayatko ngamin nga agtalinaed diay napintas idiay mansion. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, sir? Ala, saanta a pagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag. Inta ketdin idiay opisina. Addata metten ditoy parking lot ti opisina, sir. Ha? Diak pay napupuotan nga addata gayamen ditoy. Ha? Dakayo met, sir. Ammom kadi met laeng ti agluto? Depende no ania ti mailuto, manang. Tulonganka. Tapno maammoak dagiti luto a saanko nga ammo. Diay kaduam, imbaonko nga agdalus idiay ruar. Ammona kadi met laeng ti agdalus? Nalaka laeng met ti agdalus, manang. Saan a bale ta kaduana met ni Christy. Siak ti taltalkenda ditoy. Isu a masapul a tanangenyo ti gunggonayo. Diak kayat ti sinsinan a trabaho. Ikagumaanmi nga aramiden ti trabahomi, manang. Nabayagka kadin ditoy mansion? Nasurok a makatawenkon ditoy a. Kapin-ano kadi ti amongtayo ni Manang Maya? Diak ammo. Ngem isu ti kabayagan a katulong ditoy. Isu nga isu ti taltalkenda. Nasingpet kadi met kenka? Narigat ti agsasao. Ngem makitamto a no nasingpet wenno saan. Ha? Ay, sige. Ituloytan ti agdalus. Ni Ami ti napilina a kaduana idiay kusina. Ammok nga adda kayatna a maammoan ken ni Ami. Kas koma iti ania? Balasangka kadi pay? Ay, wen, manang. Sika ngay, balasangka kadi pay wenno addan anakmo? Na, balasangak pay, loka. Ah, sorry, manang. Nabayagka kadi metten iti daytoy a mansion? Wen a, nabayagakon ditoy. Ah, kasta kadi, manang. Mano kadi ti anak dagiti boss tayo? Awan anakda ta lupes ni madam. Dayta ti kanayonda a pagapaan. Kanayon a sideren ni sir ni madam gapu iti dayta. Ha? Kaasida met ngarud no awan anakda. Ania kadi ti dinamag kenka ni Manang Maya idi duakayo laeng idiay kusina? Dinamagna no balasangak pay. Idi dinamagko no adda anakna, kasla masuron met. Balasang kano pay. Ha? Balasang kadi pay iti kasdiay nga edadna? Ipagarupko no addan asawa ken annakna. Nadlawko nga adda is-istriktona ken nalaing nga agibaon. Dinamagko ken ni Christy no nasayaat, ket kunana met a makitamto kabayatan ti kaaddam ditoy, kunana. Uray nagayyemko ni Christy babaen iti Facebook, dakkel latta met ti pagyamanak, ta isu ti nangtulong kadata a nakastrek ditoy. Padata ngamin a probinsiana. Ammona ti rigat ti taga-probinsia nga umay agkatulong ditoy siudad. Dumngegka iti amin nga ibagak, sika Maya. Ania kadi daydiay, sir? Maymaysa kadi ti kuarto a pagturogan dagiti kabarbaro a katulong? Wen a, sir. Iti kuarto a naisangrat para kadagiti katulong. Bilinem ni Ami, ta iti bakante a kuarto iti asideg ti kuartom ti pagyananna. Ha? Agsinada iti kuarto ken ni Lisa, sir? Saanka nga agsaludsod. Basta tungpalem ti ibagak kenka. Wen, sir. Ngem, apay kadi a saan nga iti kuarto dagiti katulong ti pagyanan ni Ami? Inikkanka kadi ti karbengam nga agsaludsod? Tungpalem ti imbagak. Ngem kaemem dayta ngiwatmo no dimo kayat a papanawenka ditoy mansion. Nalawag? Wen, sir. Wah, Diyos ko. Apay a saan a siak ti pagyanenna iti ibagbagana a kuarto? Alaem ti gargaretmo, ket surotennak iti kuarto a papanak. Ha? Apay kadi, manang? Kaykayatko ditoy kuartomi ken ni Lisa. Basta sumurotka no dimo kayat a pagawidenka iti naggapuam. Aguray ngarud, manang. Apay ngata? Oh, apay a nakamattiderka pay laeng dita? Aggunaykan! Mabiit laeng, manang. Innak alaen ti gargaretko iti kuartomi ken ni Lisa. Apay nga agdardaraska a nangibagkat dita gargaretmo? Papanam? Bilin ni Manang Maya a mapanak kano iti kuarto nga isurona kaniak. Ta apay, pagsinaendata kadi iti kuarto? Diak ammo. Ngem dayta ti kunana. Imbagana a kartengak kano, ta dina kayat ti aguray iti mabayag. Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natakaw a Dayaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tagaaway da Ami ken Lisa, ngem napanda idiay siudad tapno agkatulong iti mansion ni Armand. Iti maysa nga aldaw, binilin ni Armand ti nabayagen a katulongna a pagsinaenna ti kuarto da Ami ken Lisa. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natakaw a Dayaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pagsinaendata kadi ti kuarto? Diak ammo, ngem dayta ti kunana. Imbagana a kartengak kano, ta dina kayat ti aguray iti mabayag. Apay? Umayka, ta siputam no sadino a kuarto ti pangipananna kaniak. Sige, sumurotak, ngem saanak nga agpadlaw. Kartengam ngarud a, ta amangan no agunget ni Manang Maya. Sige, magnaka laeng ta agyanak iti medio adayo. Tapno saan a nakadkadlaw. Apay a nagbayagka? Kunak a kartengam. Pangipanam kadi kaniak, Manang? Iti ngarud kuartom. Dalusam daydiay a kuarto, ta isu ti pagyanam. Apay ngay nga iyalisnak idiay, Manang? Tapno adda agyan idiay a kuarto a. Nagasatka ketdi a, ta sika laeng ti katulong a saan nga iti kuarto dagiti katulong ti pagyananna. Asinoka koma? Saanko met a pagayatan ti agyan iti sabali a kuarto, Manang. Ay, awanen ti adu pay a sao. Adda ita ti kuarto. Agurayka ta lukatak. Wow! Nagpintas ken nagdakkel a puraw a pusa. Sika ti mangasikaso dita a pusa. Dalusam metten daytoy a kuarto, ta pagyananyo iti pusa. Iti daytoy a kuarto ti paggigianan daytoy a pusa? Wen, pusa ni Sir dayta. Ngem kagurgura ni Ma'am, ta allergy ngamin iti dutdot ti pusa. Agangket no malang-abna ti pusa. Sige, makaammoka ditan. Adda pay papanak. Pimmanawen ni Manang Maya. Kitaek man ti kuartom. Wow! Nagpintas a kuarto. Nalawa ti katrena. Ken adda bukodna a CR ken banyo. Apay ngata nga impandaka ditoy? Diak met maawatan. Ngem, aywanak kano dayta nag-cute a pusa. Sabali a klase ti pusa. Burburan ken medio kulot ti dutdotna. Paborito kano ni Sir dayta, ngem saan a kayat ni Madam. Allergy kano iti dutdot ti pusa. Imbag pay dayta a pusa. Napimpintas ti kuartona, ngem ti kuartotayo a katulong. Masdaawak ngarud. Nalawa pay. Kaawatan a napatpateg ti pusada ngem datayo a katulong. Matulongan ngata dayta a pusa ida no adda pagkasapulanda iti padada a tao? Kaawatan a napatpateg ti petda ngem datayo. Sika ti napilida a mangasikaso iti dayta a pusa. Yaya ti pusa ti kayarigak. Apay nga impayalismo ti kuarto ti katulong? Saanmo a pakibiangan ken pagaramidan iti dakes daydiay a babai no dimo kayat a dakdakes ti mapasamak. Ballaaganka. Nalipatam kadin a legal ti panagkasarta? Mabalinko ti umapila iti korte. Padasem. Pagbabawyam no aramidem dayta. Maysaak a mabigbigbig iti gimong. Idinto ta basura daydiay a babai. Maaramat laeng daydiay a babai tapno adda makuna nga anakta. Duata a mairanod, naawatam? Dinak kadi isukat iti daydiay nga agimpipintas nga awan ammona? Pagkunkunaam kaniak, aramatek laeng daydiay a babai. Kayatmo a sawen, aramatem laeng. Dinak maipayan iti anak. Isu a maaramid ti rumbeng. Ket dika agaramid iti addang nga ad-adda a pangisinaak kenka. Agyamanka, ta adda reputasionko a salsalimetmetak iti gimong. Kasla saan a katulong diay kabarbaro a simrek a katulong ditoy mansion. Nasaomon. Diak idi patien a katulong daydiay. Sayang, ta kurang ngamin ti adalna. Ay, dayta ti kurang kenkuana. Napintas, ngem awan nagadalanna. Katulong laeng ti pagpatinggaanna. Ay, sayang ti kinapintasna. Ngem uray no kasta, adda nadlawko ken ni boss. Ha? Ania ti nadlawmo? Kanayon a maikulkulan. Adda pay diay naibagana a sayangka a babai, kunana. Ha? Sayang ngata? Ta saan a nagadal? Kasta ngata nga agpayso, isu a naibagana ti kasdiay. Babai, kasaoka man? Siak kadi, madam? Adda kadi pay sabali a tao ditoy? Adda kayatko a maammuan kenka. Ania kadi daydiay, madam? Ayan dagiti dadakkelmo? Ken ania ti inturposmo? Ubingak pay idi naulilaak gapu ta naaksidente dagiti dadakkelko iti lugan, madam. Ania ngarud ti nagpatinggaam? Ti adal ti kayatko a sawen. Diak pay naturpos ti umuna a tukad ti high school, madam. Sayangka. Husto tay kunak nga agimpipintaska. Ta kawaw ti ulom. Nangngegko ti nagsaritaanyo ken ni madam. Ah, sika pay. Ngem pudno met ti imbagana. Sayangka. Basolko kadi ti nagbanagak, manang? Uray kastoyko laeng, adda met pusok a masaktan. Amangan no ti kunam ket nagasatka, ta inyalisnaka ni boss iti dakkel a kuarto. Saanko a tarigagayan ti dakkel a kuarto, ta saanko met a kukua, manang. Kaykayatko idiay kuartomi ken ni Lisa. Oho, dika man agindidi. Ania ket ta saanmo a tarigagayanen ti dakkel a kuarto? Pudno dayta, manang. No kayat la ketdi ni boss, uray sikan ti agyan iti daydiay a kuarto. Salbag, rumbeng koma ngamin a siak ti pinagyanda idiay a kuarto. Ay, suronkon. Iremediom a mailaok daytoy iti inumen ni Ami sakbay a sumrek iti kuartona inton rabii. Ania kadi dayta, sir? Apay nga ilaokko dayta iti inumenna? Awanen ti adu a saludsod. Aramidem ti imbagak. Ay, wen, sir. Ngem, mabalin kadi a pati siak ket uminum met, sir? Kayatmo met ti marnekan a maturog? Apay, saan kadi a makaturturog ni Ami, sir? Diak kayat ti kinalaingmo nga agdamag. Basta aramidem ti imbagak. Ngem duata laeng a makaammo iti daytoy. Nalawag? Oh, sige, boss. Wen, sir. Ngem, apay a paturogenyo ngay ni Ami? Saan kadi a mabalin a siak laengen, sir? Saanmo nga ammo ti lablabidem? Aramidem ti ipapaaramidko, danga! Ania ngata ti aramidenna ta paturogenna ni Ami? Imbaga kadi ni Ami kenkuana a saan a makaturog iti daydiay a kuarto? Wah, sinalbag daydiay nga Ami. Isu ketdin ti pinagyanda iti napimpintas a kuarto, saan ket a siak. Adda iggem ni Ami a bote ti danum. Ipannansa met idiay kuartona. Siputak ti pangidisuanna, ta mapanko ikkan iti imbaga ni boss nga ikabilko. Tulongannak pay man ditoy, Ami. Ipanko koma idiay kusina, ngem amangan no matinnagko. Mabiit laeng, idissok pay toy iggemko a danum. Daydiayen. Indissona ti bote ti danum. Innak kargaan iti inted ni Sir. Kartingak. Adayta, nakargaakon. Kulogak tapno mailaok. Pumanawakon ditoy. Alaenna siguro inton mapan idiay kuarto nga insangratda para kenkuana. Suronkon. Siak koma ti akinkuarto idiay. Nadagaak ti panawen. Makain-inumak pay ketdin. Uminumak man pay. Naibuskon. Innak manen kargaan ta iyunegko idiay kuarto. Oh, apay a dika pay la umuneg idiay kuartom? Innak mangala iti danumko, manang. Makainumak ngamin no kastoy a nadagaang ti panawen. Adda danumko ditoy, dua a bote daytoy. Kayatmo, ta itedko kenka toy maysa. Ha? Nalukatan sa met, manang. Nailaw-anko laeng a nalukatan itay, ngem saanko pay nga ininuman. Oh, kitaem, oh, saan pay a naksayan. Agyamanak, manang. Saanakon a mapan idiay kusina. Sige, mapanakon iti kuartok. Sige. Dang. Dina ammo a kinargaak manen iti inted ni boss nga ikargak. Isu a nalukatan. Naikabilmo kadi ti kunak nga ikabilmo? Wen, sir. Adda kadi aramidem, sir? Saan kadi nga imbagak a saanka nga agdamdamag? Inka ketdin idiay kuartom. Ay, wen, wen, sir. Siribek man no ania ti aramiden ni boss. No diak agkamali, duplicate ti tulbek ti kuarto ni Ami ti iggemna. Ania ngata ti aramidenna? Saanak a maturog agingga a di pumanaw ni sir dita ruar ti kuartok. Kumitkita ket iti ruangan ti kuarto ni Ami. Aldawen, ngem awan pay ni Ami. Adda ngata napasamak kenkuana? Wen nga agpayso. Saan ngata a madmadi ti riknana? Madmadi wenno nagragsak idi rabii. Ha? Nagragsak? Ania koma ti pagragsakanna ngay, manang? Diak man ammo kenkuana. Apay ngarud a di met la rummuaren? Ay, sinalbag ketdi. Adda agtrabtrabaho, adda met agkulkulong iti kuartona, buisit! Inkansa kitaen idiay kuartona, manang. Amangan no madmadi ti riknana. Ay, sige. Siak man ngarud ti mapan mangkita. Aglablabes sa met daydiay a tao. Aldawen, ngem di met la rummuaren. Ay, makapasuron! Nalawagen. Ala, apay a diak nakapuot? Ha? Agurayka. Apay a kastoy ti mariknak? Kasla nasakit ti bagbagik. Ken apay a kastoy? Ania ngata daytoy? Ami! Diak maawatan. Ami! Madmadi kadi ti riknam? Apay a dika rummuar? Mabiit laeng. Umayko ilukat ti ridaw. Umunegka pay man, Lisa. Ania kadi ti napasamak? Ita man pay. Diak ammo. Ngem diak maawatan ti bagik. Nasakit. Ken kasla diak maibaga ti mariknak. Ayan ni Ami? Apay a saanmo a kadua? Nasakit kano met ti bagbagina. Saan a makaidna. Ha? Masdaaw no apay a kasdiay ti marikriknana. Agpampambar laeng daydiay. Kayatna ti agkulong iti kuarto, isu a kasdiay. Saan, manang. Uray la makasangit itay. Saan a napambar ni Ami. Nasingpet ni Ami, Manang Maya. Ngata, nasingpet aya met? Oho, mamatika. Pudno ti bagbagak, manang. Kangrunaanna, Saanna nga ugali ti mangluko iti padana a tao. Isakitmo a, ta kabagiam ket ngarud. Masapul a bantayam ni Ami tapno saan a pumanaw ditoy mansion, Maya. Sir, ania kadi ti inaramidyo kenkuana? Ta nasakit kano ti bagbagina. Saan kadi nga imbagak a dinak pagdamdamagan? Aramidem no aniaman ti imandarko, nalawag? Nalawag, sir. Masdaawak la ngamin, ta kunana a nasakit ti bagbagina. Pumanawka man iti sangok. Diak kayat ti panagsungsungbatmo. Kartingam! Agawidak kadin, sir? Papanawennak? Dangngaka talaga. Kasano a maaramidmo ti imbagak no agawidka? Ay, wen gayam, ania, sir? Pumanaw kunayo met ngamin. No kayatmo nga adda ibilangmo nga anak, masapul a paaywanam ni Ami ken ni Maya. Adda kadin inaramidmo iti daydiay nga awanan adal? Isu ti maaramat tapno maaddaanta iti anak. Masapul a ti mabangonanto ti ubing. Ket siak ti inana. Masapul laeng. Ken saan a rumbeng a maammoanna a maysa nga ignorante ti inana. Gapu ta ay-ayatenka unay, ibilangko a pudno nga anakko ti putotmo. Rumbeng laeng, ta lupeska ket ngarud. Dinak maipaayan iti anak. Aklonek ti inaramidmo. Ngem, masiguradom kadi a maipaayannata ti babai iti anak? Masapul a pabantayam a nalaing ti babai. Saan a mabalin a pumanaw ditoy mansion. Matungpal. No kas pangarigan agballigi ti inaramidmo kenkuana, papanawekto no makaanak. Rumbeng laeng. Masapul a pumanaw ngem agbati ti ubing ditoy. Ti saludsod, saan ngata a lupes? Agballigika ngata iti gandatmo, Arman? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natakaw a Dayaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ti narigagayan ni Arman a maaddaan iti anak babaen ken ni Ami. Planona a papanawen no la ketdi maipamaysana ti agbalinto nga anak daytoy. Kabigatanna, masdaaw la unay ni Ami, ta adda karkarna a marikriknana a napasamak iti bagina a dina maawatan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natakaw a Dayaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Matungpal, Arman. No kas pangarigan agballigi ti inaramidmo kenkuana, papanawekto no makaanak. Rumbeng laeng. Masapul a pumanaw ngem agbati ti ubing ditoy. Ti saludsod, saan ngata a lupes met? Agballigika ngata iti gandatmo? Isu ngarud a pabantayam tapno makitata no agsikog. No saan nga agsikog, ulitek ti inaramidko kenkuana. Ania? Nasakit man ti riknak a kas asawam. Kasapulan nga ikidemak tapno maaddaanak met iti anak, ket dinak isukat iti sabali. Rumbeng laeng, ta inutilka ket ngarud. Masapul nga adda mangtawid iti kinabaknangko. Masapul nga agridamka a kanayon. Saanmo nga ipalubos a pumanaw wenno rummuar ditoy mansion ni Ami. Nalawag? Apay kadi, sir? Apay nga ugaliyo a tattao ti agdamag no adda ibilbilinko kadakayo? Susueldoankayo tapno aramidenyo ti aniaman nga ibagak kadakayo. Ay, wen, sir. Matungpal ti bilinyo. Sungsungbatam kaniak no makapanaw ti babai iti mansion. Kurang ti biagmo a pangsupapakmo no makapanaw. Ay, wen, sir. Bantayak ni napintas nga Ami. Awan sabali nga agsungbat no makaruar no saan a sika, ta sika ket ngarud ti guardia ditoy gate. Nalawag? Nalawag, sir. Gayyem, apay a kanayonka a naliday? Wen ngarud, adda kadi parikutmo? Diak ammo. Ngem kasla adda madi a napasamak kaniak. Ngem imposible. Ania ti kayatmo a sawen? Ania koma ti madi a napasamak kenka? Diak maawatan ngarud. Kasla man, saanko a maibaga. Ania koma dayta a madi a napasamak a kunam? Agdamagak man kenka, Manang. Adda kadi immuneg idiay kuartok? Ay, ket diay pusa a kaduam idiay kuartom, saan kadi a rummuar umuneg daydiay a pusa? Ibagam man ken ni Ami nga umay ditoy biblioteka, ta kasaritak. Ania kadi ti pagsaritaanyo, sir? Nalipatam manen a babaonenka ditoy mansion? No adda ipatrabaho kenka, aramidem a dika nagdamag, naawatam? Ha? Ay, wen, sir, matungpal. Ita kadin. Saanmo man a dadaelen ti aldawko, sika Maya? Kayatmo kadi a pagawidenkan? Ay, saan a, sir. Awanen ti kalapawko ta nabagyo. Awan pagawidak ta nabayagak ket ngarud ditoy mansion. Dinak ngarud ruroden no kayatmo pay ti agyan iti mansion. Ala, inkan iti ibagbagak nga aramidem. Ay, sir, ania kadi itayen ti imbagayo? No mapunnoanak kenka, pagawidenka a talagan. Ni Ami! Ay, wen gayam. Wen, malagipkon, sir. O sige, innakon. Pinaayabandak kano, sir. Awan kadi ti marikriknam dita bagim? Ha? Ni, ania ti kayatyo a sawen, sir? Nay, apayen? Ania't mapaspasamak kenkan? Sorry, sir. Mapanak pay idiay lababo. Diak magustuan ti bangbangloyo. Ha? Mabiag talaga. Nay, dina kano magustuan ti bangbanglok? Oh, kasta ti nabasak a maysa kadagiti sintomas ti aginaw. Adda aginaw a kagurada ti angot ti bangbanglo. Surotek man. Ami? Aginawka kadi? Aginaw, kunayo, sir. Kasano koma nga aginawak ket awan met asawak? Agsublita idiay biblioteka. Adda face mask idiay. Aramatem no dimo kayat ti bangbanglok. Ita ta addatan ditoy biblioteka. Kayatka nga ipakita iti doktor no aginawkan. Kasano koma nga aginawak ket awan met asawak, sir? Basta mangalak iti doktor ti ipakitaka. No pudno ti atapko nga aginawka, masapul nga aywanannaka ti doktor. Adda maysa a bigat a nariingak a madmadi ti nariknak. Sinardeknak kadi iti kuarto nga ayanko, sir? Masapul a taripatuenkayo iti in-inawem no pudno nga agdadagsenka. Ngem saanka nga agaramid iti aniaman nga iskandalo no dimo kayat a dakdakes ti mapasamak. Adda kadi pagbayadmo iti abogadom? Maawatakon no apay a kasdiay ti nariknak idi nariingak iti daydiay a bigat. Ania ti kunam a maawatam? Tinakawyo ti dayawko. Isu nga atapenyo nga aginawak. Kasta kadi, sir? Saankan nga agsangit. Makapadakes kadakayo iti in-inawem no pudno ti atapko. Apay a kasta ti itsuram? Diak mailadawan. Tinakaw ni Sir ti dayawko, insan. Ha? Kasano koma tinakaw ni Sir ti dayawmo a kunam, insan? Malagipmo kadi, diay naladawak a nariing iti maysa a bigat. Imbagak a diak mailadawan ti nariknak. Ania ti napasamak iti daydi a rabii? Diak napupuotan, ken diak ammo a sinerreknak gayam ni Sir. Diak ammo no ania ti inaramidna kaniak. Kasano ngarud a naammoam a sinerreknaka? Ipakitanak kano iti doktor no aginawak. Agsikogak kadi a diak nagayatan? Ay, Diosko, kasano daytan? Isu kadi nga impandaka iti daydi a kuarto? A pinagsinadata iti kuarto? Nagkasang ti gasatko, insan. Agsikogak nga awan met asawak. Simon, yunay-unayko kenka nga uray pay maliwayam ti dadduma a trabahom ditoy, basta saan la ketdi a makaruar ni Ami ditoy mansion. Naawatam? Adda kadi planona a pumanaw, sir? Basta tungpalem ti imbagak, saankan nga agdamag. Wen, sir. Matungpal. Kas nakunakon, agsungbatka kaniak no makalibas diay babai. Awan la ket ti agaramid kenkuana iti madi. Saan nga aglibas, sir. Ammom ngarud ti adda iti panunotna, Aber? Ammom kadi no apay a kanayon nga ibilin ni sir a bantayak ni Ami, ta amangan no pumanaw? Diak met maawatan. Ngem kasla man napateg la unay daydiay a babai. Pagkunam a napateg, babaina kadi ni Ami? Saanko nga ammo. Ngem nakunana pay a mangala iti doktor a mang-check-up ken mangasikaso kenkuana. Masakit kadi ti napintas a babai? Agpadata a saanta nga ammo. Driverak, security guard ka met. Nakayawan siguro ni boss ken ni Ami. Ta apay a pabantayanna tapno saan kano a pumanaw? Nalabit a kasta. Kasano no papanawen ni Madam no madlawna? Dayta ita ti parikut. Sigurado la ketdi a saan nga umannugot ni Ma'am nga adda kainnagawna ken ni Sir. Ania ngay ti laban ni Ami ken ni Madam? Asino ti paawagam? Doktor, kunam sa met? Wen, paeksamenko ni Ami no pudno ti atapko nga aginawen. Ha? Ania? Aginawen ti katulong? Mabalin sa metten a pagawiden. Kasano pay a maalak ti ubing no pagawidem? Ngem, duakami kadi a babai iti biagmo, Arman? Agyan ditoy mansion bayat a saan pay a naganak. Asikasuen ti family doctor-tayo ken ti nurse. Ngem no makaanak, papanawek ti babai. Makaammoka, ti ubing ti napateg kaniak. Saan ket a daydiay a katulong. Pagan-anok ti katulong? Kasanoen no ipapilitna nga alaen ti ubing? Padingalngalak iti kuarta. Ania koma ti masakbayan ti ubing iti sidong diay katulong? Awagam ti family doctor, ta umay ditoy. Matungpal, ma'am. Adda kadi sagubanityo, madam? Nasalun-atak a tao. Adda la kayat ni Arman a penken. Ala, ta mapanak idiay ayan ti telepono, madam. Kartingam, ta adda papanak. Ngem imbilin ni Arman a kaemenyo ti ngiwatyo no adda man makitayo ditoy mansion. Ania ngay koma dayta a makitami, madam? No aniaman ti mapaspasamak ditoy uneg ti mansion, masapul a saan a rummuar. Ibagam dayta kadagiti kakaduam ditoy mansion. Matungpal, madam. Kunam siguro a nagasatka, ta napintas a kuarto ti ayanmo. Saan kadi nga imbagak a saanko a tarigagayan daydiay a kuarto, manang? Ania ngay ita, adda datdatlag a mapaspasamak? Kasla adda ammom kadagiti mapaspasamak, manang. Pangaasim koma met ta ibagam. Agpadata a katulong. Agsinakitta koma, manang. Ania ngay koma ti pakairanodak kenka? Apay, no maanodka, ania ngay ti pagkapetam? Ti kadi narukop a kayo wenno ti natibker? Siguristaka met, Manang. Saanmo nga ammo nga isakit ti padam a katulong. Agsaganaka ketdi, ta adda umay ditoy mansion a doktor. Umay kadin ti imbaga ni Sir a doktor? Ay, sayangka. Napintaska nga agpayso, ngem awan met nagadalam. Ngem agpadata laeng a katulong, Manang. Wen a, ngem nakaturposak iti high school. Sika ngay? Apay nga immay ditoy ti family doctor da, boss? Asino kadi ti masakit? Awan ti masakit. Ipakitada laeng no pudno nga aginaw ni Ami. Ania? Aginaw ni napintas? Asino ngay ti ama ti sikogna? Ay sus, ania ti imbagakon? Ay, lipatemon! Nailaw-anak laeng a nangibaga. Sige, ditakan. Ay, mabiit laeng. Agsarsarita-ta pay. Awan ti rumbeng a pagsaritaanta. Lipatemon ti imbagak, Simon. Ay, pimmanawen. Ay, no aginaw ni Ami, saan ngata a ni boss ti ama ti in-inawenna? Isu a dina kayat a paruaren? Nauneg ti pampanunotem a, mabalin a maammuan? Dinamagko itay ken ni Maya no asino ti masakit, ta immay ti family doctor da, boss. Ha? Asino kano ti masakit? Awan kano met ti masakit. Ngem imbagana nga ipakitada kano ni Ami no talaga nga aginaw. Ha? Aginaw diay napintas a babai? Oh. Saan kadi nga imbagana idi a balasang pay? Dayta ngarud met ti pampanunotek itay. Asino ti ama ti sikogna? Imbilin ni boss kaniak a siak ti agsungbat no makaruar ni Ami ditoy mansion. Ay, ni laeng met boss ti lalaki dita mansion. Dayta ngarud ket. Saan met a rimrimmuar ni Ami tapno makisinnarak iti lalaki. Kumpirmado, aginaw ni Ami. Addanton putotko. Apay a masair ti riknak? Gapu kadi ta diak maipaayan iti anak? Nagaramat iti sabali a babai. Nagsakit a riknaen. Oh. Apay a dika matagtagari? Ammom, naragsakak unay, ta addanton anakko. Ket no makaanak, mabalinmon a papanawen, ket sika ti mabangonanna nga ina. Talaga a papanawak. Tapno saanka a mailaw-an manen iti maysa nga awanan adal a tao. Ngem iti maysa a kondision. Ania dayta a kondision? Masapul nga ipateg ken ibilangmo a pudpudno nga anak ti putotko, ta saanka ket ngarud a makaanak. Ikarik dayta, Arman. Siakto ti mabangonanna nga ina. Ipateg ken ibilangkonto a pudpudno nga anakko. Ania kadi ti napasamak kenka? Ta apay nga immay ti doktor ditoy mansion? Gapu ta tinakawda ti dayawko, gayyem. Dika maawatan, gayyem. Ilawlawagmo man. Mabalin kadi met a matakaw ti dayaw? Diak ammo no kasano a nausardak a saanko nga ammo, gayyem. Ania ita ti aramidem? Napanunotko a pumanawak laengen ditoy mansion, gayyem. Papanamon ngay? Narigat ti agbirok iti trabaho ditoy, gayyem. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natakaw a Dayaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakadkadlaw ti panagbaliw ti ganaygay ni Ami. Impakita ngarud ni Arman iti doktor, ket kumpirmado nga aginaw daytoy. Binilin ni Arman ti security guard a bantayanna ni Ami tapno saan a makapanaw. Iti maysa nga aldaw, adda naibaga ni Ami iti gayyemna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natakaw a Dayaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ita ti aramidem, gayyem? Napanunotko a pumanawak laengen ditoy mansion, gayyem. Ay ngem, papanamon? Narigat ti agbirok iti trabaho. Ken maysa, kasta ti kasasaadmo. Amangan no uliten manen ni Sir ti inaramidna kaniak. Maysa laeng ti ammok no apay nga inaramidna dayta kenka. Gapu iti ubing. Ita ta nagballigi. Dina siguro ulitenen a. Diak ninamnama daytoy a napasamak kaniak. Ay, ladingitek gayyem. Nanggegko nga imbaga ni Sir a kanayon nga umay ti doktor ken adda nurse a mangasikaso kenka. Nasakit ti riknak iti napasamak kaniak. Panangiruruman kaniak daytoy. Hoy, babai. Dimo gamden ti pumanaw ditoy mansion no dimo kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Pagawidendak la koman, ma'am. Dimo kadi naawatan ti imbagak? Saan a mabalin a pumanawka ditoy. Saanko a nagayatan ti napasamak kaniak, ma'am. Dinak koma met kagura. Saanka nga agbiddut a mangibutaktak iti napasamak. No aramidem dayta, sika met laeng ti mangiduron iti pakaisagmakam. Naawatam? Ania kadi ti aramidek, ma'am? Tapno agkinnaawatanta, agyanka ditoy agingga iti aganakka. Kalpasan ti panaganakmo, mabalinmonton ti pumanaw. Naawatam? Isu kadi a tinakawda ti dayawko gapu iti ubing, ma'am? Tapno dimo met kuna, ikkankanto iti dakkel a gatad sakbay a pumanawka. Nangngegko ti saritaanyo ken ni ma'am. Naggasatka ketdin no ikkannaka iti dakkel a gatad. No sika, kayatmo kadi a bayadanda ti dayawmo? Ay na, praktikal ti tao itan. No siak a ket kayatko, ta pangrugiak tapno saanak nga agnanayon a katulong. Agdumata iti panirigan, manang. Diak kayat a takawen ti asinoman ti dayawko. Ngem no siak, mayatak a ta pagnegosiok ti itedda kaniak. Ngem saanka met ngamin a nakaadal, isu a nakurangka iti ammo. Awan koneksion ti adal iti dayaw, tapno dakamatem ti kinaawan adalko iti napasamak kaniak, manang. Nakitak ni Ami iti ruar ti mansion. Masikog met nga agpayso. Ni ngata Sir ti ama ti sikogna? Nalabit. Apay koma a pagtaktakanda a mangala iti doktor a mangtaming no saan a ni boss ti ama? Malas daydiay a balasang. Simrek kas katulong, ngem naaramat iti madi a wagas. Ay, pagmadian no maminsan ti agkatulong, no saan a nasayaat ti panunot ti agbalin nga amo. Ania ngata ti kuna ni ma'am maipapan iti dayta a napasamak? Agpaliiwta no ania ti sumaruno a pasamak iti biag dagiti adda dita mansion. Isu met la gayam a saan a kayat ni boss a pumanaw ti babai ta masikog. Inaramatna ti balasang tapno maaddaan iti anak. Alam, Emilio, disnudo ngata ti balasang wenno? No disnudo, apay a pinabantayanda kenka tapno saan a makaruar? Oh, diak mamati a disnudo ni Ami. Dakkelen ti tianmo, Ami. Dandanikan aganak. Nagsikogak babaen iti panangtakawyo iti dayawko, sir. Kayatka nga ikkan iti pangrugiam. Mabalinmo ti mapan agadal apaman a makaanakka. Agadal? Saan kadi a baketakon nga ag-enroll iti high school? Adda maaw-awagan iti alternative learning system. Saan a masapul nga ag-enrollka kas high school. Nangngegko met ketdi daytan, sir. Mabalindaka nga ikkan iti diplomam no la ket ta maipasam dagiti eksamen. Saan a masapul nga inaldawka a mapan iti pagadalan. Panunotek dayta, sir. Makapadakes kano ti dandani agpasngay ti kanayon a naliday ken agpampanunot, insan. Pampanunotek ti imbaga ni sir maipapan iti alternative learning system. Adda planom a sumrek iti ALS a makunkuna? Saanka nga agpayso a nageskuela iti high school. Tapno didak unay ti agibassiten, maymayatsa nga agpayso. Dakkel nga agpayso ti maitulong ti ALS kadagiti saan a nakaturpos iti high school. Masapul nga alaek ti itedda kaniak no makapagpasngayak. No man tinakawda ti dayawko, siribak met ida. Ania ti kayatmo a sawen? Ania ti aramidem, insan? Dumtengto ti aldaw a daytoy nababa nga inrurumenda, bumangon ket agsasangokami. Nagsakiten ti tianko. Ha? Aganakak siguron. Ay, aganakan? Ay, aguri a. Ta mapanak idiay ayan ti telepono. Awagak ti doktor. Kasta met ni sir. Nagsakiten na talaga. Ay, Diyos ko, dinak koma baybay-an. Kukuada ita ti gundaway, ta awan anak pay iti gaway. Ngem ikarik, saanak nga agtalinaed a kas iti impagarupda. Oh, apay a nagalas ta posturam? Nagalas ti itsuram, nagalas pay ta libbim. Ap-aputen ti maysa nga imam ta tianmo, idinto ta ti maysa ket dayta patongmo. Adaywannak pay, manang. Saanka a makatulong iti nasakit a marikriknak. Aganakka, kasta kadi? Ay, isu met la gayam a nagdardaras ni Christy a napan idiay ayan ti telepono. Nagsakit met gayam ti aganak. Ay, Diyos ko, tulongannak. Ay, dayta ket aganak nga awan asawana. Ay, kayatko met man ti maaddaan iti anak. Makiasawaak pay nga umuna, a. Bareng adda mayat a mangasawa kenka, manang. Panagkunak ket awan mayat kenka. Na. Ay, sinalbagka. Agpaspasikalka la ngaruden. Ibagam pay laeng met ti kasta. Ngem pudno met ketdi. Ay, adda pay ngata mayat nga agpayso kaniak. Bumaketak met ngaminen. Armand's office, hello? Who's on the line, please? Paumayen ti doktor ditoy mansion, sir. Aganak sa met ni Ami. Aganakan? Sige, umayak dita. Masapul a siak ti umuna a makakita iti putotko. Awagak kadi met ni ma'am, sir? Saanen. Ti nurse laengen ti awagam ta mapanda dita mansion. Saan a bale, ta kumpleton ti naisagana nga aramaten ti doktor ken nurse dita. Ay, saanko ngaruden nga awagan ni ma'am. Wen, ket kumusta ni Ami? Ay, tumakder a tumugaw, a, sir. Dina ammo no ania ti apputenna, ti tianna wenno ti patongna. Ala ngaruden ta umayakon. Bye. Apay nga awanka ditoy parking lot? Kartingam, ta emergency ti papananta. Addaak pay laeng ditoy banio iti asideg ti parking lot, sir. Ta gumidgiddan pay dayta. Umayka ketdin, darasem. Mabiit laengen, sir. Malbalbasen. Inton kuan, inmanehokon ti lugan, ta panawanka ditan. Ay, sika met, sir. Sadino nga emergency ti papananta? Adu pay la a saludsod. Kartingam ketdi, makagaranak la unayen. Sige, sir. Umayen. Darasem, bye. Ayandan? Addadan iti kuarto nga impasaganayo a paganakan ni Ami, sir. Nakaanak ngatan? Saanko nga ammo, sir. Inkayo kitaen, a. Saan pay siguro a nakaanak. Ta awan met mangngeg nga ibit ti maladaga. Itayak pay nga adda ditoy ruar. Ngem awan met nangngegko a nagsangit, sir. Umunegakon. Amangan no siak ti ur-urayenna. Sige, isab dagiti. Nagrigaten. Marigatan. Rimmuaren ti baby. Addan putotko. Sumagmamanon nga aldaw manipud naganakka. Mabalinmon ti pumanaw ditoy mansion. Adda ita ti kuarta nga aramatem. Mabalin kadi a saklutek pay ti anakko, ma'am? Nurse ti nangas-asikaso kenkuana manipud naipasngay. Laglagipem nga awan anakmo. Lipatemon a naganakka ditoy mansion. Saan koma met a kasta, ma'am. Uray iti maudi a gundaway, maarakopko koma met ti anakko. Dika kadi makaaw-awat, ha? Kayatmo ta yaramidanka iti basol? Alaem ketdi ti itedko. Ket pumanawkayon ken ni Lisa a kaduam nga immay ditoy. Saanko koma nga alaen ti kuarta. Ngem daytoy a kuarta ti aramatek tapno makitakto manen ti anakko. Oh, ania pay laeng ti itantanamitimmo? Agrubbuatkayon, ta pumanawkayon ditoy mansion. Dakkel dayta a gatad a kasukat ti kunkunam a tinakawda a dayawmo. Ita ta addatan ditoy ruar ti mansion, papananta itan, insan? Mangkitata iti kaasitgan a boarding house. Agyanta pay agingga a pumigsaak. Ania kadi ti planom apaman a makapapigsaka? Medyo dakkel ti intedda kaniak a gatad. Agadalak agingga a makaturposak. Kabaelam ngata, insan? Ikagumaak. Uray tinakawda ti dayawko, saan a lapped tapno umasensoak met. Uray ania ti ar-aramidem, saanmo a maartapan ti adal ken kinabaknangda. Uray saan a baknang ti tao, no adda adalna a kunada. Ikagumaak ti makaadal tapno agkitakami met laeng iti anakko. Tawen pay a ti bilangem, sakbay a mapasamak dayta. Awan kas iti sigud a security guard tayo a ni Simon. Apay pay la a kailalaam daydiay? Ket agkabaw metten, ta laklakayanen. Isu ngarud a pinagawidko. Kumusta met ni Dios nga anakta? Kas iti sigud, napanda nagpasiar kadagiti gagayyemna. Ni Emilio ti nangmaneho iti luganna. Maragsakanak, ta nalaing idiay pakadalan ti anakta. Wen, ket dinanto maammuan a saan a siak ti pudno nga inana. Talaga a saanna a maammuan, ta nabilin dagiti dua a katulong a dida gamden ti agsao no kailalaanda ti biagda. Itay pay a dagiti librom ti sangsanguem, insan. Maturogka metten tapno makainanaka. Masapul a naan-anay ti balligik. Dakkelen ti anakko nga inagaw daydiay nga Ara. Kasano nga iyam-ammomto ti bagim kenkuana? Patiennaka ngata? Masapul a saan a masaktan ti anakko. Ikagumaak ti agballigi sakbay nga ipakaammok ti bagbagik kenkuana. Diay maipagpannakkelnak. Ania ti kayatmo a sawen, insan? Diay dinak ibain nga inana. Ti ammona ket nangato ti saad ti inana iti bangko. Ngem saanna met nga ammo a saan nga isu ti pudno nga inana. Adda amakko iti planom, insan. Saan nga ammo dagiti amota nga ammok ti mapaspasamak idiay balayda babaen ken ni Christy. Insan, amangan met no adda dakes a mapasamak ken ni Christy no maduktalanda. Inton natalgedto ti negosiok, alaek ni Christy, ta iti negosiok nga agtrabaho, sakbay nga isayangkatko ti planok. Hello, apay nga immawagka? Addada pay ditoy mansion. Kasta kadi? Saan kadi nga adda trabahoda ita? Naka-leave ni ma'am. Ta adda kano importante nga aramidenna ita. Asino ti kasarsaritam? Ta uray siak ket nadakamatmo pay. Kitaek man ti cellphone mo. Ha? Kua, ma'am. Adda man nagdamag no ayanyo kano. Imbagak a nag-leave kayo. Isu nga awankayo idiay opisinayo. Asino koma ti umawag a mangdamag kaniak? Ta ti pay cellphone mo ti aramatenna. Ha? Yegmo ti cellphone mo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natakaw a Dayaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sumkad man ti rikna ni Ami a mangala iti dakkel a gatad nga inted ni Ara tapno pumanaw. Napanunotna a maaramatna ti kuarta tapno agkitadanto nga agina iti masakbayan. Nagadal ngarud ni Ami ket nagtuloy pay iti kolehio. Iti met mansion, dakkelen ni Josh nga anakna. Iti maysa nga aldaw, inawagan ni Ami ni Christy ket nangngeg ni Ara ti saritaanda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natakaw a Dayaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ha? Kua, ma'am. Adda man nagdamag no ayanyo kano. Imbagak met a nag-leave kayo. Isu nga awankayo iti opisinayo. Ha? Asino koma ti umawag a mangdamag kaniak ket ti pay cellphone mo ti aramatenna? Yegmo ti cellphone mo. Ha? Ay, i-delete ko ti nagan ni Ami. Umayka man ditoy, Ara. Darasem. Ha? Dita pay nalpas, Christy. Subliankanto. I-chat ko a dagus ni Ami. Kalpasanna, i-delete ko ti naganna. Saan a bale, ta matandaanak met ti contact number na. Oy, saan nga oras ti panagselpon. Inka ketdin agdalus idiay baba. Wen, manang. Laek laeng ti sagad ken daspan. Kartingam, ta umaymo pay gayam isagana ti lamisaan, ta mangan pay ni Sir Josh sakbay a pumanaw. Nakalutoka kadin, manang? Imbagak aya a mapanmo isagana no diak pay nakaluto. Ay, mapanak ngarud idiay kusina, sakbay a mapanak idiay baba, manang. Sige, ta adda pay papanak, kuna ni ma'am. Makaammokan dito. Good morning, Auntie Christy. Umayka, ta kaduaannak a mangan. Ay, saan a mabalin. No makita dagiti dadakkelmo a kasangodaka a mangan, ay, agungetda. Apay ngamin a kasdiayda, Auntie? No awankayo a katulongmi, asino ngay ti agserbi kadakami? Imbag ket kenka, ta asideg latta ti riknam kadakami a katulong. Dayta met ti imbaga ti maestrak iti pagadalan, Auntie. Agsipud ta dayta ti rumbeng. Agpapadatayo iti imatang ti Dios. Tao laeng ti mangar-aramid nga adda nangatngato ken nababbaba. Wen, Auntie, napategkayo kaniak. No awankayo, awan met ti mangasikaso kadakami. Kasta ti nasayaat a Kristiano. Saanka a mangtagibassit iti tao a marigrigat ken awanan iti adal. Dandanikan ag-enroll iti kolehio, anak. Ania kadi a kurso ti kayatmo nga alaen? Mayatkayo kadi no sumrekak iti seminario, Papa? Seminario? Pangngaasim, anak. Uray ania koma a kurso, basta saanka nga agpadi. Diyo kadi kayat nga agserbiak iti Dios, Papa? Mabalinmo latta ti agserbi iti Dios a kunam nga uray saanka nga agpadi. Pangngaasim, agmaymaysaka nga anak. Apay kadi a kasla maamakkayo nga agpadiak, Papa? Inkagumaak ti maaddaan iti anak tapno adda mangimanehar kadagiti negosiok. Apay a saan a ni Mama? Sabali ti linia ni Mamam. Sabali met ti pagesmanna. Dina ammo ti mangimanehar iti kas iti negosiok. Nadur-askan, insan, dimo kadi pay irugi ti planom? Inrugikon, insan. Oh, kitaem ti impasa kaniak ni Christy a ladawan ti anakko a ni Josh. Kitaek man dayta ladawanna dita cellphone mo, insan. Oh, adtoy. Oh. Ania ti makunam maipapan iti ladawanna, insan? Madlaw a dakkel ti immalaanna kenka, insan. Kaing-ingasmo. Pinilik ti ladawan nga agkakaingaskami. In-forward ko kenkuana. Imbagak nga addanto panagkitami. Sadino ti pagkitaanyo, insan? Iti class a restaurant ko. Idiayko nga ibaga ti amin a napasamak kaniak. Anianto ngata ti mapasamak no madanon dayta a pagteng? Josh, ania kadi dayta mingmingmingam iti cellphone mo? Kadagiti amin a friends ko iti Facebook, daytoy ti naisalsalumina, Auntie. Kitaek man. Ha? Ni Ami. Am-ammoyo ni Ami, Auntie? Friend ko met iti Facebook. Adda kadi imbagana kenka? Kunana nga addanto kano panagkitami. Adda kano napateg nga ibagana kaniak. Awan kadi ti madlawmo iti ladawan? Pagabayem ti ladawanyo a dua, ket mingmingam. Sige man ngarud, Auntie. Pagabayek. Adda ita. Nagabaydan. Ha? Agkaing-ingaskami? Asino kadi daytoy a babai, Auntie? Saan kadi nga imbagana nga agkitakayo? Wen, ngem, kadagiti amin a gagayyemko iti Facebook, apay a naidumduma daytoy? Auntie, kayatko a makita daytoy a babai. Papanam kadi, iho? Idi kadi manen ayan dagiti gagayyemmo? Adda meetingmi iti opisina, Mama. Daytoy ket maipapan iti negosio. Manipud sikan ti mangimanmanehar iti negosio ni Papam, saan unayen a rumrummuar ni Papam? Uray dakayo met, Mama. Saankayo unay a rumrummuar manipud nag-retire kayon iti trabahoyo. Nag-early retirementak ngamin. Tapno enjoyak met a ti biagko. Wen a, Mama. Saankayo met nga agrigrigat tapno agtrabahokayo pay? Pudno ta kunam, iho. Saanak met nga agrigrigat a kas kadagiti dadduma. Adda aminen kaniak. Sir, adda kadin ar-armem? Kanayon ngamin nga adda ka-chatmo. Isu ti kanayonmo a kitaen. Adda ngamin ka-chatko, ngem saanko nga ar-armen, Tata. Imbagana nga awagak kano iti Mami. Napintas a babai. Kasta kadi, sir? Ay, alwadanyo a. Ta amangan no agbalawkayo ket sugar mommy gayam. Sika talaga, Tata. Ay ngem agurayka. Kunana gayam a single pay kano? Ay, kunakon ket. Adda ngata mabalinna dayta a babai, wenno? Manager owner kano iti maysa a restaurant, Tata. Saan la a maymaysa a restaurant. Saan ngarud a mananggundaway no kasta. No manager ken owner, kaawatan nga adda met mabalinna. Ngem ti pagsiddawak, apay a naasideg ti riknak kenkuana? Kasla man paset ti pamiliak. Adda madlawko ken ni Josh nga anakta. Naasideg kadagiti katulong. Nabayagen a nadlawko dayta. Gapu ngata a, ta sigud a katulong ti inana. Ayan ngata metten daydiay a tao? Adda siguron iti probinsiada. Nalabit, addan bukodna a pamilia. No apay met a nalagipko daydiay a mamirmiraot. Uray addan pamiliana ti napateg, naipaayannata iti anak. Inikkak met iti dakkel a gatad a kas kasukat ti panangisikogna iti anakta. Wen met ketdi. Ngem nakunam a dandani dina kayat idi nga ibati ti ubing. Wen, binutbutengko. Imbagak a yaramidak iti basolna. Isu a pimmanaw ta awanan gaway a mangirupir iti kalinteganna. Wen ngarud a, dayta ti pagdaksan ti mamirmiraot. Ken awan pay nagadalanna. Dina maikalintegan a naimbag ti bagina. Nakasaganaka kadin a makipagkita iti anakmo, insan? Wen, insan. Insaganak ti naka-record a saritaanmi ken ni Ara idi pinapanawdak idiay mansionda. Imbag man ta napanunotmo nga in-record. Ammok ngamin a kasapulakto daydiay a saritaanmi. Dina ammo nga adda cellphone-ko iti bulsak. In-record-ko. Dakkel nga agpayso nga ebidensia dayta no kas pangarigan agdarumka. No la ketdi bigbigennak ti anakko, saanakon nga agdarum. Kuna met ni Christy nga impategda ti anakko. Imbilang kano ni Ara kas pudno nga anakda. Sabagay, ti panangtakawda iti dayawmo ket saanen a maisubli. Hello, Mami. Kumustakayon? Hello, anak. Makaumayka kadi ditoy Ami's Restaurant iti asideg ti plaza? Kayatyo a sawen, addakayo dita restaurantyo, Mami? Wen, anak. Panaw-enen tapno agkitata. Kasangayko ngamin ita. Ket sika ti kangrunaan a bisitak. Sige, Mami. Umayak. Awisek ti driverko ta umaykamin. Sige, anak. Urayenka iti nasao a restaurant. Ta imbagakon, sika ti kangrunaan a bisitak. Dika agdanag, Mami. Umayakon. Imbag ta immayka, anak. Mabalin kadi nga arakupenka, anak? Ha? Nagirut metten ti arakupmo, Mami? Mapanta idiay VIP room daytoy a restaurant, anak. Adda pay gayam VIP room daytoy a restaurant, Mami? Talaga nga inggagarak nga impaaramid daytoy para iti panagkitata. Umaykan, anak. Napateg unay ti pagsaritaanta. Adda idiay ti kasinsinko a ni Lisa. Agur-uray idiay. Agtugawka, anak. Mangisaganaak iti pagsasanguantayo. Adu ti nakauniporme a serbidora. Ngem dakayo pay laeng ti mangisagana, Mami? Naragragsakak no siak a mismo ti mangisagana iti makan a para iti napateg nga anakko. Diak pay narikna ti kasta ken ni Mama. Katulong amin ti mangaramid kadagita. Ngem no siak ti kabalaymo, siak amin ti mangaramid, ta sigudakon a katulong. Ha? Sigud a katulongkayo, Mami? Wen, anak. Katulongak. Ngem inka gumaak ti limmung-aw. Tapno dinak ibain ti anakko. Ha? Adda anakyo, Mami? Sadino ti ayanna? Awan kano met ni Josh idiay opisina. Dayta ti imbaga ti sekretarina idi inawagak. Adda siguro napananna. Apay kadi? Diak man ammo. Kellaat nga isu ti napanunotko. Isu nga inawagak. Ngem awan kano met idiay. Masdaawak man. Sigud ket ibagana nga adda papananna. Ngem ita man pay? Kasla adda karkarna nga agparparikna kaniak a diak met maawatan. Dayta siguro kinalaingmo nga agkape. Isu a nagbalinkan a nerbiosa. Sakbay a maammom ti maysa a palimed, adda ipangngegko kenka a nabayagen a naka-record, anak. Palimed, kunayo, Mami? Tapno maawatam ti amin, i-play-k ti nabayagen a salsalimetmetak a record. Mabiit laeng. Sumagmamanon nga aldaw manipud naganakka, mabalinmon ti pumanaw ditoy mansion. Oh, dayta ti kuarta nga aramatem. Mabalin kadi a saklutek pay ti anakko, ma'am? Nurse ti nangas-asikaso kenkuana manipud naipasngay. Laglagipem nga awan ti anakmo. Lipatemon a naganakka ditoy mansion. Saan koma met a kasta, ma'am. Uray iti maudi a gundaway, maarakopko koma met ti anakko. Dika kadi makaaw-awat? Kayatmo ta yaramidanka iti basol? Alaem ketdi dayta, ket pumanawkayon ken ni Lisa a kaduam nga immay ditoy. Mami, kasla boses ni Mama ti maysa. Wen, anak. Ket siak ti pappapanawanna. Awan gawayko. Kapilitan a pimmanawak. Ngem saanak a naawanan iti namnama nga agkitata pay, anakko. Maawatakon ti amin, Mami. Isu met la gayam nga asideg ti riknak kenka. Ta sika gayam ti pudpudno nga inak. Agyamanak, ta natungpal met laeng ti tarigagayko nga agkitata pay, anak. Diak ammo no ania ita ti mariknak, Mami. Kakaasikayo met iti daydi a gundaway idi pinapanawdakayo nga awan gawayyo. Ania kadi ti planom ita? Ta naammoam ti pudno a kinataom. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natakaw a Dayaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natakaw a Dayaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agyamanak, ta natungpal met laeng ti tarigagayko nga agkitata pay, anak. Diak ammo no ania ti mariknak ita, Mami. Kakaasikayo met gayam iti daydi a gundaway. Ania kadi ti planom? Ita ta naammoam ti pudno a kinataom. Diak pay ammo, Mami. Agyamanak, ta napudnokayo a tao. Saankayo a nagilimed kaniak. Diak kayat ti gulo, anakko. Umanayen diay naammoam ti pudno, ken bigbigennak kas inam. Agyamanak iti kinasingpet ken anusyo, Mami. Inturedyo ti iliwyo iti naunday a panawen. Napunasen ti nalaus nga iliwko, anakko. Sapay koma ta kanayonka ditoy ayanko. Ikarik, Mami. Kanayonek ti umay ditoy. Naragsakkan sa met iti panagkitayo iti anakmo, insan. La unay, insan. Intedko pay kenkuana ti kopia ti naka-record a saritaanmi ken ni Ara. Madlaw a nasingpet ti anakmo. Pudno ti naibaga ni Christy a nasingpet kano ti anakmo. Isu a saankon nga innala ditoy ayanta ni Christy. Tapno adda pannakamatak idiay mansion. Ania ngata ti aramiden ita ni Dios? Ta ammonan a saan a ni Ma'am Ara ti pudno nga inana. Saankon a dinamag dayta. Ti napateg kaniak, ket binigbignak a pudpudno nga inana. Insan, nagun-odmo met laengen ti nabayagen a tartarigagayam. Pagyamanak unay ti Apo, ta pinatganna ti nabayagen a dawatko. Mama, Papa, kayatkayo a makasarita. Ania kadi ti pagsaritaantayo, iho? No aniaman dayta, ibagam laeng, iho. Kasla napateg la unay. Ita la nga mapasamak daytoy ditoy mansion. Ania kadi dayta? Napateg unay daytoy para kaniak, Papa. Ania kadi dayta, iho? Ibagam laeng, ta dumngegkami ken ni Papam. Kayatko ti mangangay iti dakkel a selebrasion ditoy mansion. Ania kadi a selebrasion, iho? Para iti naballigi a negosiotayo, Papa, Mama. Ket imbitarak amin a gagayyemko ken dagiti napateg iti biagko. Agramanen dagiti kakaduak iti negosio. Awan pay nga agpayso ti naangay a party ditoy mansion. Ita la nga agkiddawak kadakayo, Papa, Mama. Sapay la koma ta patgandak. Adu kadi ti maawis iti nasao a party, Sir Josh? Wen, Nana, kangrunaan dagiti napateg iti biagko. Dagiti gagayyem ken partners ko iti negosio. Dakkel ngarud a selebrasion a no kasta. La ketdi a, Nana. Umay ti kapatgan iti biagko. Adda gayamen napateg iti biagmo, sir. Dakayo, Nana. Awan kadi ti napateg iti biagyo? Ay, kua. Awan, sir. Awan kadi kakabagianyo? Adda met, ngem adda met ngaminen bukodda a pamilia. Adda ngata yam-ammo ni Sir a girlfriend-na, ma'am? Kasta ngata nga agpayso? Kunana a yam-ammona kano ti napateg iti biagna. Adda kadi ammoyo a kaayan-ayatna, ma'am? Diak ammo, ta saanko met a bambantayan a kanayon ti anakko. Imbaga ngamin ni Sir Josh nga adda yam-ammona a napateg iti biagna, ma'am. Nalabit nga adda nga agpayso yam-ammona. Baro met ngaminen ti anakko. Iti saan nga agbayag, addanton apokoyo ditoy mansion. Nagsayaaten no addanton ubbing ditoy mansion? Umadunto ti puliyo ditoy mansion, babaen ken ni Sir Josh, ma'am. Wen a, malagipko. Idi awan pay ni Josh iti biagmi, kanayonkami nga agriri ken ni Arman. Hello, anak. Nakaawagka man? Hello, Mami. Umayak mangaldaw dita, ta adda napateg a pagsaritaantayo. Sige, ta aglutoak iti paboritom a makan ken dessert. Urayenka ngarud ditoy restaurant. Dayta ti kaykayatko kadakayo, Mami. Dakayo a mismo ti agluto. Saanyo nga ipaluto iti sabali. Pakaragsakak la unay ti agserbi kenka, anakko. Kasta ti panangipategko a naipaidam kaniak iti naunday a panawen. Mariknak met dayta, Mami. Idi pay la damo a nagam-ammotayo babaen iti social media, asidegen ti riknak kadakayo. Ala ngarud, urayenka ditoy restaurant. Pudno ngata ti atap ti katulong nga adda yam-ammo ni Josh a girlfriend na? Girlfriend, kunam? Posible dayta. Ta apay a tarigagayanna ti mangangay iti party ditoy mansion? Maaddaanta iti apoko no agpayso man dayta. Nabayag a tinarigagayak ti kaadda ti ubing ditoy mansion. Imbag la ketdi ta saanak a napaay. Nagmayat ket ngatan no maaddaantayo iti ubbing ditoy mansion. Ubbing ti mangparagsak iti maysa a pagtaengan. No awan ubing, kasla ubbaw ti maysa a pagtaengan. Wen ngarud, saan a kompleto nga agpayso ti pagtaengan no awan ti ubing. Ti anak ti mangkompleto iti makuna a pamilia. Ania kadi ti imbagam a napateg a pagsaritaanta, anak? Adda angayak a party idiay mansion, Mami. Adu ti umay a sangailik. Ket dakayo ti kangrunaan a sangailik. Ta yam-ammokayo kadagiti tattao a dakayo ti biological mother ko. Maaramidmo dayta, anak? Apay ketdin a saan, Mami? Masiguradok a saan nga umannugot da Papa ken Mamam. Immannugotda a mangangayak iti party. Ngem saanko nga imbaga a dakayo ti kapatgan a sangailik, Mami. Immannugotda nga adda maangay a party, anak? Wen, Mami. Imbagak kadakuada nga adda yam-ammok a napateg iti biagko. No kasta, dida ammo a siak ti dakdakamatem? Saan, Mami. Atapen ngarud ni Nana Maya nga addan kaayan-ayatko, ket isu ti yam-ammok. Sige, anak. Panawen metten tapno agkikiitakami kada Papa ken Mamam. No adu ti umay a sangaili ni Josh, masapul a saanak a paatiw. Masapul a napintasakto met iti dayta nga aldaw. Wen a, ma'am, dakayo pay laeng ti kapintasan, uray ti kawes. Talaga? Oh, anakkon sa met ti makagapu no apay nga adda maangay a party. Naggasat ni Josh, ta dakayo ti nagbalin nga inana, ma'am. Pagkunaam met, Maya. Agsipud ta napintaskayo, baknang ken di adal, saan a katulong ken awanan adal a kas ken ni Saanmon nga ituloy, Maya. Diak kayat a mangngegan ti nagan daydiay a nabayagen a nagpukaw. Apay ngata a nalagipko pay daydiay a babai? Ay, sorry, ma'am. Hello, Christy. Ania ti madamag dita? Isaganaan kano ni Ma'am Ara ti aldaw a pannakaangay ti party ni Sir Josh. Ania kano ti isaganana, gayyem? Masapul nga isu kano ti kapintasan ti rupa ken langa. Ay, uray agpapintas, ta baketen. Dinaka maatiw no pintas ti pagsasaritaan. Saanak a makikompetensia iti kinapintas. Ti napateg, ket binigbignak ni Josh kas inana. Uray ania met ketdi ti ar-aramiden ni Ma'am Ara, napimpintaska latta, gayyem. Adda metten adalmo, ken baknangka metten. Ngem, masapul nga agtalinaedak latta a napakumbaba, ta dayta ti kayat ti Apo. Kastoy ti aramidentayonto inton madanon ti party, Mami. Ania kadi ti planom, anak? Saankayo pay a mapan idiay mansion. Urayendak ta umaydakayo sukonen. Mayat dayta a planom, tapno adda kaduak a sumungad idiay. Kabayatan nga agur-uray dagiti tattao iti mansion, addanto mangibaga nga urayendak dagiti tattao a kaduak ti napateg iti biagko. Ket, inton makadanonta idiay? Yam-ammokayonto metten kadagiti tattao a dakayo ti pudpudno nga inak. Saan ngata a masaktanto ti rikna ni Mamam? Apay koma a masaktan ni Mama? Ket mamak met latta. Saanko met nga ikkaten ti karbenganna kas mamak. Adun ti tattao ditoy mansion a pakaangayan ti party. Uray bumaket ni Ma'am Ara, madlaw latta met a napintas. Ngem sabali met ti kinaguapo ni Sir Josh. Saan met nga immala kadagiti agasawa a Sir Arman ken Ma'am Ara. Kaing-ingas latta nga agpayso ni Sir Josh ni. Ay, saan a mailibak nga anak ni Ami ni Sir Josh. Ay, ayan ngata itan daydiay nga Ami? Amangan no adda metten asawana. Kasta metten nga adda annakna. Imbag a no adda mayat a nangasawa kenkuana. Apay koma nga awan, ket nagpintas met. Ngem, natakaw ti dayawna, saan kadi? Ti napudno nga agayat, saanna a kitaen ti napalabas wenno kasasaad ti ayatenna. Malaksid, no saan a napudno ti panagayatna. Agsangpet pay laeng dagiti tattao, Papa, Mama. Oh, nagmayat a kitaen ti pannakaarkos ti mansion. Ken ti agkakapintas a kawnges dagiti umay dumar-ay iti pasken. Apay nga ita laeng nga adda maangay a kastoy ditoy mansion? Idi pay la koma a naangay daytoy. Dita napanunot a nangangay, ta makumikomta kanayon iti trabaho. Pakaragsakak ngamin a mayam-ammo kadakayo ti kunkunak a napateg iti biagko, Papa, Mama. Sapay koma ta napintas dayta kunam nga idatagmo, iho. Masiguradok a nadalus ken napintas ti puso ken kinataona, Papa, Mama. Sige. Siakto ti mangkilatis no talaga met laeng a napintas ti ibagbagam, iho. Ala, panawankayo pay ngarud, ta innak sukonen ti kunak a kangrunaan a bisitatayo. Wow! Nagpintaskayo metten iti dayta a make-up ken kawesyo, Mami? Kaslakayo engkantada. Uray sika met, anak. Nagtaerka iti kasta a langam. Duma a talaga ti kinapintasyo, Mami. Isu siguro a nasulisog ni Papa kadakayo. Ngem no saan a nasulisog, awanak koma met ita. Pilioka met, ta ikalintegam pay laeng ti kammali ni Papam. Ngem nasayaat ti imbungana, Mami. Ay, diak man ammo kenka, anak. No ania man ti imbunga ti amin, makunak latta a natakaw ti dayawko iti daydiay a pagteng. Uray a, ta addaak met a bayad daydiay a pannakatakawna. Wen man laengen. Amangan no agur-urayen dagiti tao idiay mansionyo, anak. Sumungaden ti lugan ti anakta. Saan a makita ti nakalugan gapu ta tinted ti sarmingna. Sumagmamano laengen a kanito, makitatan ti kunkunana a napateg iti biagna. Masapul a kas kaniak kapintas ti girlfriend-na. Nalabit a napintas, ta nataer met ti anakta. Alangan met nga agpili iti saan a maikari iti kinataerna. Oh, di adal ngata met a kas kenkuana? Oh, ala ita. Aglukaten ti kotse. Rummuardan. Oh, kasla diosa iti kinapintas. Ngem madlaw nga addan edadna. Nagpintasen. Oh. Diak patien daytoy. Kasla ni Ami. Oh, imposible daytoy. Impannan iti sango ti napintas a babai. Ania ngata ti ibaga ni Josh? Innalana ti mikropono. Agyamanak unay kadakay amin iti idadar-ayyo iti daytoy napateg nga inangayko a party. Kayatko a yam-ammo kadakayo ti pudpudno nga inak. Isu ti manager ken akinkukua kadagiti Ami's Restaurant ditoy siudad. Isu ni Ami Claveria. Pudno kadi daytoy? Kunakon ket. Saanak kadi nga agtagtagainep laeng? Kayatko a pagyamanan ti inak, ta isu ti nakautangak iti biagko. Inimetnak iti 9 a bulan. Ket pagyamanak met ni Mama Ara, ta imbilangnak kas pudpudno nga anakna. Kasla diak patien. Ita, duan ti inak, ni Mama Ara ken Mami Ami. Kiddawek a pakawanem koma da Papa ken Mama, Mami. Maysaak a Kristiano. Nalipatak ti amin idi nagkitata, anak. Naikkat ti dagensen iti barukongko idi binigbignak a kas inam. Pakawanendakami koma, Ami. Gapu iti kaawan anakmi, naaramidmi kenka ti kasdiay. Sipapakawanak, no la ket agtultuloy nga ibilangnak nga ina ni Josh, ti karbengak kas inana. Adda amin kenka a karbengan, Ami. Ket ulitenmi ti agkiddaw kenka iti pammakawan gapu iti madi nga inaramidmi kenka. Nangnangruna iti inaramidko. Pakawanennakami koma, Ami. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natakaw a Dayaw. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.